وأتوب إليه. لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. أستغفر الله الذي لا إله إلا هو الحي القيوم وأتوب إليه. لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. أستغفر الله الذي لا إله إلا هو الحي القيوم وأتوب إليه. لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. Atin durud shorif fori ni. اللهم صل على سيدنا ونبينا وشفيعنا ومولانا محمد وآله وأصحابه وبارك وسلم. اللهم صل على سيدنا نبينا وشفيعنا ومولانا محمد وآله وأصحابه وبارك وسلم. اللهم صل على سيدنا نبينا وشفيعنا ومولانا محمد وآله وأصحابه وبارك وسلم. Añára tulibar agottú añára dilor mazé óite fare, beci beci duk fai di táit fare, zon loi zon loi hásil táit fare. Añára dua kobul óite de asé hokkán corto asé de, ór bútore dilor mazé de hásil fai ken hoile, duniyar manúic koli attú óile dua kobul no óibo. Te dilor mazé hásil no raké, ór bútore dua manúic attú óile dua kobul óibo, en hoibo. Ei hísabe añára agi gori félaiye de ducmoni táile, agi gori félaiye de zon loi zon hásil gori táile, dilor mazé hono ekkán zon loi zon hásil táile, beggúnore maf gori dile, te beggún maf gori dile Allar hañsé añára aijja añára cúkurbar táim, dua kobul óibo din, añára beggúne Allar torof dil norom gori, añára decór monot gori ar beggúne dil norom gori ar Allar hañsé tuli beggúne. اللهم آمين. اللهم أنت السلام ومنك السلام، تباركت يا ذا الجلال والإكرام. لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين. اللهم إني ظلمت نفسي ظلما كثيرا وإنه لا يغفر الذنوب إلا أنت فاغفر لي مغفرة من عندك وارحمني إنك أنت الغفور الرحيم. لا إله إلا الله، نستغفرك ونسألك الجنة ونعوذ بك من النار. اللهم يا نور تنورت بالنور والنور في النور نورك يا نور. اللهم بارك علينا وادفع عنا بلائنا يا رؤوف لبيك وكريم لبيك وأن يبعث في القبور. اللهم ارزقنا خير الدارين مع القرب والإخلاص والاستقامة بلطفك، وصلى الله تعالى على خير خلقه محمد وآله وأصحابه أجمعين. اللهم صل على محمد ما دامت الصلاة، وصل على محمد ما دامت الرحمة، وصل على محمد ما دامت البركات، وصل على روح محمد في الأرواح، وصل على صورة محمد في الصور، وصل على اسم محمد في الأسماء، وصل على نفس محمد في النفوس، وصل على قلب محمد في القلوب، وصل على قبر محمد في القبور، وصل على روضة محمد في الرياض، وصل على جسد محمد في الأجساد، وصل على تربة محمد في التراب، وصل على خير خلقه سيدنا محمد وآله وأصحابه أجمعين. Ya Allah, ya Rahman Rahim, ya Khudawandul Quddus, ó Rahman Rahim, ó Allah, añára húda ek farar dase aijja murubbi ókkol óite Allah, mastor ókkol, mastor nam loiyaré Allah, eskulla fuain, mastor ókkol, murubbi ókkol, beggún Allah, ek zagar mazé házir óiyaré Allah, tuáñr hañsé tuli Maula Karim. Ó Allah, añárar dua zodi kabile kobul no óile Allah, tuñí de asé añárar gura gura masum ókkol ur saiyóre Allah, tuñí añárar dua inore kobul formai lo Maula Karim. Ó Allah, aijja cúkurbar thaim diyóre Allah, añára tuáñr hañsé tuli di Maula Karim. Ó Allah, tuñí Karim. Ó Allah, añára beggúnor gunáre maf formai de Maula Karim. Ó Allah, añárar ma bafottú guná sáf de óile añárar ma bafor gunáre maf gorí de Maula Karim. Ó Allah, añárar ma baf zin hobor mazé giyé Allah, ó Allah, tarár hobor ore zaiyóre añára ekbar Allah ziyarot gorí no Maula Karim. Ó Allah, añára Allah tarár hobor ziyarot gorí fari Allah, añára decor mazé wafas foóñsai de Maula Karim. Ó Allah, añára fottí cúkurbar Allah, fottí din din Allah hoborstanor mazé zaiyóre Allah, añárar ma baf Allah, cók ókkol Allah ditan de. Ó Allah taala, gorí ditan de hoborstanot dhaki zaiyóre Allah, añára hínottú mahrum ói giyé Maula Karim. Ó Allah, añára hín moto nosibor mazé aní de Maula Karim. Ó Allah, añárar ma baf ókkol zin gine ki Allah ehón asé. Ó Allah, nizor fúañti asé, nizor lesir asé. Ó Allah, ma bafor hédmot gorí banai kobul gorí lo Maula Karim. Ó Allah, añárar mojlis zeddún tulle Allah, beggúnor ma bafor hédmot gorí banai kobul gorí lo Maula Karim. Ó Allah, añárar wotonor mazé Allah tui añárar foóñsai de Maula Karim. Ó Allah, añárar titi ete zaga nai. Ó Allah, tákibolla gór nai. Ó Allah, ottú saya nai. Ó Allah, lamati miçi nai Maula Karim. Ó Allah, añára azonor gulamir mazé, azonor hácor mazé Allah, fotóin de Maula Karim. Ó Allah, tui Allah, añárar wotonore Allah kobul gorí lo Maula Karim. Ó Allah, tui añáráre añárar wotonor mazé abar foóñsai diyó, Moula Korim. Ó Allah, ar zonotor mazé añára hotá fúni hodin táitam, Moula Korim. Ó Allah, tui Allah añárar wotonor mazé añáráre zoldi foóñsai diyó, Moula Korim. Ó Allah, gulamir mazé Allah hodin táitam, Moula Korim. Ó Allah, gulamir táite Allah ibadot goitté dhor, fonná foitté dhor, háite dhor, táite dhor, loite dhor. Ó Allah, fottí ekkán dhor, sáte añára zindigi goitté, Moula Korim. Bagor galor mazé Allah añára foijjonto bangori zindigi goitté, Moula Korim. Ó Allah, sab bade saile Allah kulse zon dóri nizor goi, kulse zon mari feler, kulse zon haçi feler, Moula Korim. Ó Allah, tui añárar zeddúr niki Rohingya bacinda asé, fottí dinor dilore Allah firai diyore, fottí zone nizor wotonore ar zugoriya banai kobul goilló, Moula Korim. Ó Allah, añára fottí zone nizor wotonor mazé foóñsai diyó, Moula Korim. Ó Allah, añára cúk cánti saf gorí furai diyó, Moula Korim. Ó Allah, añára fuain cúain ókkol din gura gura nosolottú aiyóre Allah, iín Allah fara moóic no sinir, fara no sinir.